Tin tambe e trahadónan ku ta traha na fundashonnan ku ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu, ki nan ta trata di mas o ménos, nos ta kalkulá 1000 persona, nos no tin e bista aki pasobra ku e fundashonnan ta esunnan ku ta hasi e payroll, no gobièrnu. Nos ta duna oumento basá riba e indexering i e gastunan ku nos a aloká pa ku esaki ta 5,8 mion florin e aña aki i pa otro aña 20,6 mion florin. O pa loke ta e trahadónan di fundashonnan, nos a komprondé ku vários di nan no a haya e plaka ainda. Mi kier hasi di kinan un biaha mas e apelashon na e fundashon: manda bo karta pa e minister, abo tin bo payroll, a base di bo payroll bo ta indeksá, bo ta kalkulá kuantu bo mester pa bo por duna indexering aki, bo ta entregá esei na minister, bo minister, e minister di e ministerio, minister ta duna su aprobashon i e ta bai Directie Financiën pa e wòrdu pagá. E proseso no ta kanando smooth, ta promé biaha ku gobièrnu ta pone plaka disponibel asina pa fundashonnan, e no yega di pasa den pasado desde ku gobièrnu promé ku nos a kambia e sistema di supsidio, ku ya no ta duna supsidio di salario mas, ta duna output subsidie. Ke men desde 2004, 2005, tempu gobièrnu AVP ku nan a kambia e sistema, nos no tin un bista mas, gobièrnu tin un bista kiko payroll ta di e fundashon. Dus si bo payroll ta 1000, bo ta bisa minister: "Mi payroll ta 1000, mi kier his'é ku 6%, meskos ku ambtenaar, mi no his'é, mi ta prueba ku mi no his'é den añanan desde 2018, 6% di 1000 ta 60, mi ta pidi pa 60" minister ta aprobá, ma Financiën bo ta e plaka. Esaki ta un ehèmpel hopi sensiyo. Mi sa ku ta pegá i mi ta spera, mi papia ku sindikato tambe awe mainta, mi ta spera ku nos por solushoná e retonan ku tin na kaminda i duna prinsipalmente e fundashonnan mas vulnerabel e plaka pa nan yega na sèn pa asina nan tambe por paga nan trahadónan. Gobièrnu a aloká pa esaki, manera mi a bisa, 5,8 mion e aña aki i pa otro aña 20,6 mion florin. Nos no ta papiando di poko plaka.